Уе зӕрхорз сымах кӕсут алӕвӕрд Кӕфхъуындармӕ. Алӕвӕрд кӕсы архайджытӕ бысӕу кӕнынц, кӕрӕдзимӕ чи хуыздӕр равдисджын ныхӕстӕ, зӕрдтӕ ӕнӕзургӕйӕ. Хъазт арӕзт у ӕртӕ турӕй. Алкӕцы туры дӕр алкӕцы хъазӕг йӕ командӕимӕ ӕмбырд кӕны балтӕ. Балтӕ фыссӕнт командӕйӕн ссӕдз фылдӕр хуымӕтӕг зырд базоной, уымӕ гӕсгӕ. Рамбудӕн ЗУШ-ы командӕ кӕсы хъазты кӕронмӕ ӕрӕмбырд кӕна иуы фылдӕр голтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ абон ӕмбӕлынц дыууӕ командӕйы. Кӕсытӕ сӕхи нымайынц иннӕтӕй хуыздӕр сыффӕнды ныхӕстӕ, зырдтӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ ӕнӕдзургӕ равдисыныл дӕсныйады. Ӕмӕ нӕ хаудисджытӕн ацы хъуыддагы ӕххуыс кӕнӕм мах, алӕвӕрд кӕфхъуындар амонджытӕ Карсанты Гурам. Ӕмӕ кӕдфӕнды рӕсугъд. Уанеты Регинӕ! Регинӕ саламмӕ хъаст нӕ райдыдта, уӕдмӕ куы базонгӕ уаиккам нӕ хайадисджытимӕ. Цы зӕгъдзынӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн дӕр тынг фӕнды мӕ базонгӕ уа. Уӕдӕ фӕхонӕм нӕ фыццаг командӕйы табуафси сценӕмӕ. Уезӕр хорз, уезӕр хорз. Чи уӕ капитан? Ӕз Цхуырбаты Алинӕ. Дӕ командӕйы ном ӕмӕ ма дӕ командӕйы архайджытимӕ куы базонгӕ кӕнис? Знауыры фӕсивӕд Дудайты Георги, Сиукъаты Инзар ӕмӕ Гобозты Фатимӕ. Иттӕг хорз. Сӕттӕ ӕвӕццӕгӕн абон сӕмӕ рамбулат сыгъдӕгӕй. Адӕмӕй цӕмӕй ма хъуыды кӕной, ӕз уе ввахс дӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз нораг хӕрӕфырт дӕн, фӕлӕ уый нӕ баххуыс кӕнджын уӕ хъару ӕмӕ уӕхӕдӕг. Табуафси ӕрбадут. Уӕдӕ ныр та рахонӕм нӕ дыккаг командӕйы. Табуафси рахизут нӕм. Уе зӕртӕ хорз, базонгӕ ма нӕ кӕнут уӕ капитан чи у? Ӕз дӕн Джусойты Лилионӕ. Базонгӕ нӕ кӕдӕ командӕимӕ? Гӕджиты Арсен, Чхуырбаты Робертмӕ, Гӕбӕраты Алана. Ӕмӕ уӕ командӕйы ном куыд хуыйны? Хипу. Хипу. Диссаджы хипу ном. Уӕдӕ мӕ зӕрдӕм зӕгъы сӕмӕй рамбулат, ӕмӕ уал ӕрбадут Табуафси. Регина, алчидӕр нӕ йӕхицӕн равзӕрста командӕ. Райдайӕм. Мах рамбулджыстӕм. Нӕ, мах рамбулджыстӕм. Фенджыстӕм. Фыццаг тур. Алкӕцы хайадисӕг ӕвдисы йе мбӕлттӕн хуымӕтӕг дзырдтӕ. Командӕ цал дзырд базона, уыйбӕрц балы бакусдзӕн. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ кӕцы командӕ сиса, уый. Уӕдӕ зынаргъ телекӕсджытӕ райдыдтам фыццаг тур. Нӕ архайджытӕ зонынц нӕ хъазты домӕнтӕ. Сӕттӕ стут? Райдам Знауыр фӕсивӕдӕй. Фатимӕ, табуафси Нӕ хъазты домӕнтимӕ зонгӕ дӕ, истын рӕстӕг, авд ныхас ӕмӕ сӕ равдис афтӕ, ӕнӕжургӕ. Дӕ ӕмбӕлттӕ дӕ куыд бамбарой афтӕ. Сӕттӕ дӕ? Рӕстӕг. Растӕг. Дыккаг ныхас. Тут. Ӕндӕр ӕндӕр Рост стут, фӕлӕ Роста, нӕу. Рӕстӕг, рӕстӕг. Иттӕг хорз равдыста Фатима. Ныр та нӕ дыккаг хайадисӕг. Эмзор, фӕстӕмӕ рахиз. Ныхӕстӕ дӕр равзар. Хӕрзчысыл дӕр рӕстӕг. Райдау фыццагӕй. Сӕттӕ Рӕстӕг. Бынтон раст нӕу, бынтон раст нӕу. Цъӕл кӕнын загътай, фӕлӕ... Хауын. Раст. Дарддӕр. Цӕргӕс. Раст нӕу. Гол. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Фос. Фос. Фос, бирӕ фос. Дарддӕр уӕдӕ хонӕм ӕртыккаг хайадисӕджы Георгий. Зӕгъы авныхас ӕркӕсӕм лӕмбынӕг. Дӕ бон у афтӕ бамбарын кӕнай, хо. Сӕттӕ. Рӕстӕг. Шабын. Кӕрдын. Ой, хофы. Дӕ бон дӕ ныхас бахизай. Раст Дарддӕр. Ӕндӕрхуызон, ӕндӕрхуызон. Trinken Wochsamstut. Рӕстӕг. Рӕстӕг фашист. Минас кӕнын. Хӕрын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзӕй загътат, фӕлӕ минас кӕнын. Э, Алина капитан, давай нӕ ис ныфс. Ӕркӕс лӕмбынӕг ныхӕстӕм. Рӕстӕг. Ныртӕккӕ фос-иу дӕр ранымайдзысты нӕ Растӕ. Раст Рӕстӕг. Рӕстӕг. Сахарадон. Иттӕг хорз уыдысты Знауыры фӕсивӕд. Ӕмӕ ныр та фенӕм нӕ дыккаг командӕ ӕхи куыд равдиса. Табуафси, Арсен, рахиз. Мамӕ гӕсгӕ джалкашвар дӕ бон уыдзӕни равдисын. Уӕдӕ рӕстӕг. Хӕстон лӕг. Кӕдӕм Кӕдӕм кӕс дыккаг ныхас зар, тохта. Баныгӕнӕн. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Роберт, ныр та ды рахиз, дӕхи рахиз. Дӕ командӕн баххуыс кӕн. Мӕнӕ дын ныхӕстӕ. Рӕстӕг. Рӕстӕг сӕры, рӕстӕг сӕры. Нозы. Бӕтты wassen. Бӕтты, бӕттӕн. Бӕттӕн. Tochter, Robert, Tochter, Tochter. Kurwa, kurwa. Амайын. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Омжат фенӕм Робертӕн, омжат. Алана рахиз. Дӕ Бакӕс ныхӕстӕм. Рӕстӕг ацыди. Кӕрдӕг. Бомӕрзӕн. Мӕзын. Мӕз. Цӕлы. Расту. Расту. Тасы. Тос. Фӕтарстӕ. Тасы. Кӕмӕйдӕр тӕрсыс. Ӕндӕр ныхас уыцы равдис. Кофт. Zwei. Овда. Мод. Овда. Птица полета. Душа. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Ныр та ссыдис нӕ капитаны рад Лилиана. Бакӕсырдтам, бакӕсадта дӕуӕд. Райдыдта. Фынӕй. Сывӕллон. Раст у. Уӕд. Уис. Уис. Хъи. Къори. Шавын. Ӕввахс ӕм стут? Цъус ма уӕ хъӕуы. Давай, давай, давай. Футболы. Шахмат. Раст у? Дӕхи ной. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Иттӕг хорз равдыстат уӕхи ХИПУ-йы архайджытӕ. Ӕвӕдза, Знауыр ӕвзӕр нӕ уыдысты. Хуыздӕр уыд. Уый фенджыстӕм дыккаг туры. Дыккаг тур. Алкӕцы хайадисӕг дӕр ӕвдисы йӕ командӕйӕн зын дзырдтӕ. Алкӕцы дзырды аргъ у фондз баллы. Командӕйӕн йӕ бон у бакусын дыууӕ баллы. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ чи бакуса, уыцы командӕ. Уӕдӕ рӕстӕг тӕхы ӕмӕ ӕрхӕццӕ ис дыккаг турафон. Дыккаг туры домӕнтӕ сты зындӕр. Ӕмӕ райдайӕм Знауыры районӕй. Знауыр фӕсивӕд сӕртӕтты. Ой, ой, ӕмзорова да дышӕттӕ куыд кӕсӕн астӕумӕ рахиз. Ныхас у зындӕр, йе мбарын кӕнын зындӕр, афтӕ ӕнӕ ныхасӕй йӕ равдисын ӕвӕццӕгӕн. Ӕмбӕрстгонд ын у ныхас у. Уӕдӕ рӕстӕг! Раст кӕны, фӕлӕ? Хизын. Нау. Нау. Кӕрдӕг. Нау. Бирӕ. Сӕх. Хъуг. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Афтӕмӕй йӕ бон ӕмӕ загъта, куы стур хӕры кӕвдӕсы, фӕлӕ уый уыди сӕрвӕт. Сӕрвӕт. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дыккаг, дыккаг ныхасимӕ хуыздӕр сарӕхсидис Фатима. Фатима рахиздӕн. Дӕ разы ис зыр ӕмӕ йӕ бамбарын кӕн. Ӕмбӕрстгонд у? Рӕстӕг. Кӕсог. Ахъуыды гӕлгӕлицын дӕр хызундӕр равдисын. Ружик. Квадрат. Крыша. Кӕсог. Тынг ӕввахс ӕмӕ сты тынг ӕввахс. Ӕнӕзургӕ. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Пошли рӕстӕг. Стыр бузныг дын. Август. Афтӕ хуындис ацы ныхас. Омджахсы кӕнӕм. Ныр бахудын ӕртыккаг хайадисӕджы Георгий Тавловский Астана. Дӕ разы ис дзырд. Ӕмбӕрстгонд дын у. Рӕстӕг. Бирӕ хӕрын. На. Къах-къах. Ӕндӕр хуызон. Раст Къах-къах. Ӕмӕ ӕрбахонӕм ныр та капитаны. Алина, ӕркӕс ныхасмӕ. Дӕ бонумӕ бамбарын кӕнай? Фӕлӕ. Сӕттӕ дӕ? Ахъуыды кодтай? Уӕдӕ рӕстӕг, знауыр размӕ! Кӕсог. Лекӕн. Ӕвдисы мын ӕй? Икра. Иронау. Иронау. Кӕф. Кӕф у мат. Ой, икра. Рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг. Ӕви та ӕвзуры ирон ӕвзаг хорз ахуыр кӕнут уӕниттӕ. Еугӕ, икра. Я хорз ахуыр Иттӕг хорз. Я кӕрон хорз Мӕныл ӕхсырон фӕхӕццӕ. Шыдамӕм. Уӕдӕ ныр ӕрцыдис дыккаг командӕйы рад. ХИПУ уӕхи хорз куыд равдисат, афтӕ бакӕнут ӕмӕ Арсен рахизы фыццаг. Рӕстӕг. Фу. А, да, мегана. Аф. Мин. Хохотомо как бой лёгкий на жопу така апотека. Грамасим хохот норла. А. Рӕстӕг. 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 Арӕн. А. Уыдис ныхас. Роберт, ныр та ды рахиз мӕ дӕхи равдис. Рӕстӕг. Валибах. Валибахта. Картофчик сахарный, валибах. Ӕввахс стут. Уӕдӕ рахонӕм не ртыккаг хабисӕджы Аланы рахиз. Бакӕс зӕрдмӕ. Бӕрзгондтӕн у. Рӕстӕг. Сыка. Фио. Фос. А, фос. Ӕввахс стут. Ӕввахс. Бира. Бира. Сыр. Фос. Хизы. Фос аскуры, нас. Сарбат. Исы, журнал, исы. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Дзуг. Бирӕ фос. Мӕ та нӕ капитан рахиз нӕм. Ныхасмӕ. Бамбӕрстай йӕ? Уӕдӕ райдыдтам. Рӕстӕг. Ӕхсайы. Ӕхса бакусын. Кусын. Дӕхимӕ сӕ райсын, ӕхса. Ӕввахс ӕм стут? Нывы. Ибо кусын. Ибо. Ӕхса райсын. Ирон ӕхса райсын. Ӕхса райсын ӕввахс, ӕввахс. Мыздисын. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Налог. Итак, озодысты, фӕлӕ цы сымо дыккаг туры фӕзындӕри. Рацыдтӕн демӕ. Уӕдӕ бакӕсӕм ӕртыккаг туры, куыд равдисты сӕхи. Ӕртыккаг тур. Хъазджытӕ радгай фӕйнӕгыл ныв кӕнынц цавӕрдӕр дзырдбаст. Иу дзырдбасты аргъ у 10 баллы. Командӕтӕн сӕ бон у бакусын фӕйнӕ 40 баллы. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ чи бакуса, уыцы командӕ. Ӕмӕ райдайӕм Знауыры фӕсивӕдӕй. Табуафси Фатима рахизӕм. Ӕрмӕстдӕр ныв журӕн нӕй. Сӕттӕ дӕ? Рӕстӕг. Куыд? Шест. Кӕсы. Шостахов. Кӕуын. Ӕмбаргӕ дӕр ныфсынӕй скӕпӕй Ищи. Шест. Шестетӕджы ис. Кӕсы. Кӕсы. Асы нывтӕй вӕййын байдайы алы хабӕрттӕй, сӕрды хабӕрттӕ, йӕ боны мӕла ӕмбисондӕй, зарӕгӕй. Я кухня ныххоса. Къох. Журӕн нӕй. Журӕн нӕй гӕнӕн. Шест. Да, надо надо еще баба. Шест. Я сейчас шест. Ноджы, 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 ноджы. Сейчас шест. Шестетӕ сымӕ Рӕстӕг, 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 рӕстӕг. Стыр бузныг, Фатима, стыр бузныг, рӕстӕг фӕцис. Тынг ӕввахс ӕм уыдыстут. Слушай, шестетӕ Зӕгъӕм, мӕ нӕ загътон, ам искуы дзурӕг афтӕмӕй дӕр. Служут шестетӕ, служут мӕ шестетӕ, служут, зӕрдӕйӕ исут сӕтӕ. Кӕнӕм дарддӕр, куыдӕй хатын афтӕмӕй ам тӕвдӕй тӕвддӕр кӕны. Уӕдӕ. Кӕд уӕ рагӕппӕлӕм кӕнат уӕ Дӕуӕн мын ис мӕнӕ ахӕм ныхӕстӕ. Дӕ бонӕн суджын ис? Ӕндӕр ын ис. Йӕ бон куы Сӕттӕ Райдыдта. Мыст. Къохы. Мышт кофта. Мышт кофта, кофта гӕды сӕрыс кофта. Мавадарнартар баходон ӕртыккаг хайадисӕджы Георги. Ӕмбӕрстгонд у. Уӕдӕ рӕстӕг. Кӕсы. Кӕсӕнимӕ растыстут, кӕсӕнимӕ растыстут. Вахсам долина. Зеленкӕстӕн кӕсы. Ома, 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 тынг хӕстӕг ӕмдӕ тынг хӕстӕг. Эмзорам тынг хӕстӕг, бошыдис тынг хӕстӕг. Ӕндӕр хуызу, ӕндӕр хуызу, литературон авайзар. Бохусын кӕн, уыздӕн, бохусын. Рӕстӕг фӕси, рӕстӕг фӕси. Литературон ӕвзурсӕстӕй йӕм кӕсы. Ӕвзӕрд кӕнӕм Георгийӕн. Ӕмӕ дӕ Знауыр район архайджытӕ архайджытӕн бакӕсӕм, куыд равдисдзӕн йӕхи капитан Алина. Фыстам, ӕркӕс лӕмбынӕг ныхасмӕ. Рӕстӕг. Ахъуыды кӕджабӕ, ахъуыды кӕджабӕ. Жырт ӕндӕр хуызон. Исолджы. Тынг ӕввахс ӕмӕ тынг ӕввахс, тынг ӕввахс. Сай, хӕсджыты рӕстӕг баззади. Ныхас ӕвдисӕнӕй рӕстӕг, рӕстӕг. Зыгъуыммӕ, ныхас зыгъуыммӕ. Чи фехъуыста, уыдис? Уыдис? Уыдис. Уыдис. Дӕсӕрӕг бирӕ фӕстаг секундтӕ базыдта. Уӕдӕ ныр та бакӕс, бакӕсӕм, ХИПУ йӕхи куыд равдиса, уымӕ. Арсен, равдиса. Бомбӕрста йӕ. Мӕнӕ дын фыссӕн. Мӕ рӕстӕг. Чызг. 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 Хурӕм кӕсы. Хурмӕ чызг. Загара. Чын Хур кӕсы чызгмӕ. Ӕрдӕбон куыд загътон, зарӕгӕй дӕр уа, ӕмбисондӕй дӕр уа, кӕсӕй дӕр уа. Раст у! Роберт, рахиз дӕ Бакӕс ныхасмӕ, мӕ гӕсгӕ нчон у. Мӕнӕ дын фыссӕнмӕ райдау. Рӕстӕг! Цавӕр Рафия, Рафия. Алана ныр та ссыдис дӕ рад, рахиз. Дӕхи хорз равдис. Бакӕс ныхасмӕ. Бахъуыдыйӕ кӕд аргъ зырд ныхас у, фӕлӕ рӕстӕг. Кӕрӕдзимӕ. Хъуыды кӕнӕм, хъуыды кӕнӕм. Хӕдзармӕ хӕдзары хуыздӕр. Куыддӕр, куыддӕр розумби. Исто пример. Хӕзар. Ма хӕзар та хӕзары хуыздӕр. Гoftam csak koldai Спасибо, это Почти не. Академ, академ, рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг. Рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг. Хорз сыхаг ӕвзӕр хӕстӕгӕй хуыздӕр вӕййы. Лилианам ерын ошыдар къухтӕм рахиз. Мӕнӕ дын ныхас, мӕнӕ дын фыссӕн, мӕнӕ дын фӕйнӕгмӕ дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг. Рӕстӕг. Сар. Къухӕй мастер Сар. Рос. Он. Ӕвзӕр лӕг. Сар. Насар. Насар адӕймаг. Насар шы. Насар адӕймаг куы Сар на уиш. Ноджы цы нӕ хуыздӕр бамбарын кӕнӕм. Рофри. Кадр гӕпп кӕнӕ. Ноджы сар. Ома. Насар. Сар на. Ас адӕймаг амӕ хуыздӕр. Бохсандыр. На. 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 На шисты монка. Хо гыццыл. Насар. Насар адӕймаг. Насар. Сар на. А, иннӕтӕ саримӕ. Иу иннӕтӕ сӕримӕ робет. На. Сар на. Рӕстӕг, рӕстӕг. Сар на. Сар кӕнӕм. Регина диссаджы хорз равдыстой сӕхи нӕ дыууӕ командӕ дӕр. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Знауыр хуыздӕр уыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ та хипу хуыздӕр уыди. Уый базонджыстӕм дарддӕр. Хатдзӕгтӕ. Анымадтам хатдзӕгтӕ ӕмӕ рабӕлвырд ис, чи ис фыццаг бынаты, чи ис дыккаг бынаты. 11 балимӕ дыккаг бынаты сты Знауыры фӕсивӕд. Уӕхи иттӕг хорз кӕй равдыстат, уый тыххӕй уын сертификаттӕ. Кадджын дыккаг бынат. Ӕмӕ 12 балимӕ фыццаг бынат бацахста ХИПУ. Ӕвзӕрсты кӕнӕм. Сымахӕн сертификаттӕ куыд рамбылдта тасӕкъасты? Вовсе? Ӕсут. Ныр дӕр сын ӕвзӕрст кӕнӕм. Ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Адджын цай цымут, Къоста куыд фыста. Ӕмӕ нӕ сӕйраг, нӕ сӕйраг приз Кӕфхъуындар. Сымахӕн, кӕронбыл Давидовтӕй арфӕ кӕнӕм. Бузныг, бузныг. Капитан, наш. Ныр ХИПУ-йы сӕвӕрдзыстут ректоры кабинеты. Ныр та мӕ хӕлӕрттӕ. Зӕрдылдарӕн къам сисӕм иу. Ныр та худгӕ равдисӕм Кӕфхъуындар!